Курвенца, големи. Курвенцек. Добри хриба. Корвета. Корвета, корвета. Македонче! Де ти то слушаш? Народняци неки, а? Ние не си народняци, бе. Тита ти е буквално као наша Теодора Джакверович. Аха, той фаз, той. Тај фаз. Остана! Макароне, брато, не кажу, не едеш. Остана! Али су брзе, знаш шта рада? Нема ли макароне? Значи, оно, е, хаос. А? Нисам, е. Ovdje ćemo da se prehladimo, vrat, kunet se. Nema makarone, ja ne znam kako led, kako se već nije. E, znači nemo da jedemo. A sad će da dobro, popustat će, ne, nije to koliko je to, nego da vam izvuče, brate, kad bi vam se ugasilo sad sve. Da, usmrdili bi se ovdje kao... Ubuđao bi se. Da. I smrdilo bi po sobi, brate, veruj mi. Da, to sam siguran. Sigurno. Sad jedino da smanje, jer sad će biti ladnije, ali ovaj... Ne znam šta on radi, da samo on duva i izvlači. Ovi su, ovi izvlače, mislim, znaš, ovi mali. Ima li makarone? Ti izvlače, a? Izvlače. Ajde, čekam da... Ali ladno je. Še kuvaš li, Adame? Ajde, čekam, ajde. Desno. Ništa ja pričam. Šta radiš? Daj da režem, bre, ljubi vas, brat. Pa ovo možda. Nije to rebit. Ne rabit. Daj da vam pomognem, ve. Pa ne. Ne znam kako se zove. Samo mu oči buljaju nešto mnogo. Ti je uši golemi. Ko ja? Što vikaš li, Adame? Ale, brat, da. Ja ti Kristijan ćemo jesti. Jel ti, jel pričao nas s tobom preko dana? Da? Kaže šta radiš, kako si to. Da, svaki dan da. Šta lažeš? S koje sam izvodao se ga? Šta je lagao se? Što da sam izvodao? Da, nisi bio iskren na pitanjima. Zašto da nisam bio? Ne znam. Na koje pitanje ne sam bio iskren? Nisi bio iskren kada si rekao da ti se ne sviđam, da je to sve šou. Не казах, че ми се свиđаш, не наш. Тига глупости, нисам говорил такава. Не реко, бе. Не тако. Не тако. Реко си шоу, жена. Шоуто си е шоу, ма това, че ми се свиđаш, си е тако, ниш. Да. Шоуто си е шоу. Проблем. Проблем. А, не знам. Проблем. Шалим се мало. Šta radite? Čekam da pojedeme nešto. Si gladan? No. Dijeta. A, ne. Sutra kod drvce te idemo. Sutra otijem pri drvce da go molim za jelene. Za jelene. Idemo, moramo da ovaj... Da dava na den po dva puti po ne jelene. Dva puti ne znam, ali jedan puti može. Da. Teško da. Teško, ne, teško. Pitam ja. Pitaj, nema veze nego... A, pitam bolje. A što bolje išta nego ništa? A? Mnogo znači taj jedan, veruj. Znači, realno. E, ti meni veruješ. Te ništa osim... Dobro, ti jedeš ko vrabac. Misliš? Ha, ne, mislim, vidi koliko imaš to. Ne, ja znam po meni isto. Znaš koliko mi ja mogu da pojedem, samo stvarno se kuliram. On ima, koliko imaš, 20 kila imaš. Сега сигурно имам 120, ли знак 125, сега сигурно съм 120. Сто по, знаеш, ние много. Ядем. Гладен. Не, ядене. Но тия макарони, е то рис, нищо не. Да. Не. Трябва би месо. А ево ти месо. Е. Со значи е цело. Тој не е за ручење. Ние, све коски. Тој не е за ручење, тој е за гледање. Тој е за гледање. Све коски има 30 кило. Колко има? Колко имаш кило? Не гледа се огледало, тамо не пише уопште колко кило имаш. Него кажи ми колко кило имаш. Па имам око 52-3. 50 кило. 50, да. Више од 50 имам. Па немаш нешто много више. Па колко могу да имам, ајде. Па, по мене, ако да имаш 50, супер е. 51-2. Што причаш, бе ти? А не можеш да имаш више од 52 кило. Колко ша може да има кило? 52, не повече. Реално. 52 кило. Право ми е стомак, јебот. Реално? И то једва? Да. Не, има. Шта? Мислиш, због груди? Груди и
ni ona mršava, ona je... Ko kaže ne? Ne mršava. Ne, ali ni na visi... Da, ali ne može da ima... Hoće mi evo... kaže da sam mršava. Ha? Hoće mi kaže da sam... Tako da si mršava? Nisi mršava, ali ne može, nemaš mnogo kila, kak' to vezano? Ne, treba se ugojim. Ha? Treba se ugojim. Ne. I meni to, ne. Meni je bolje, evo, nebitno što sam ja u pitanju, da je devojka tako mala, ono sve, nego da budem neka, ja, ta, da, što mi fali? Ja ne znam šta ti fali, ja nikom pričao, fali sam pio koliko kila imaš. Ne, ti si rekao da sam mršava. Mršava? Nisi na ivici, ali na ivici si. Tu si na ivici da budeš ono. Da bude ružno. Ne, ne može bude ružno, nego kažem na ivici je tu, tu je. Ali ne jedeš, ti ne jedeš ništa da bi se ugojila. Kako ne jedem? Pa šta jedeš, majke, ti ono jedem. Jedem taj obrok i slatkiše, volim slatko. A znam, ali nije to ništa. Nije to ništa, gde će se ugojiš, ne može se ugojiš. Jednom ja ne volim, meni je, ne znam, ja uopšte ne volim kad je žensko... Dobro, ne, ne kažem ja ništa, nego ti kažem, pa jem, nisi toliko visoka, ti imaš kako treba, nego ti kažem... 1,67. 67? Pa dobro. Kada sam mala, šta? Pa dobro, nisi... Normalno. Ja. Da skinem šminku. Aj. Maturica Šarenić, Maturiću Šarenić, dođi meni, amo. Spavaš bez majca, a? Da. Bez majca te spavaš, a? Da. Maturi...